If you want find anything ang ikatulong nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao sa atong Ginoo we Hesus pray. Kristo. I Nakas have mga langit, pagdayon ang imong ngalan, buot ka na mo ang imong kanarian, be matuman ang imong pagbuos sa likha sa langit. Ang kalayo namo sa matag adlaw, natag ka namo karong adlaw, sa inuon mo kami sa among mga sala. Maingon nga napasawa sa kasala kailangan dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadaosan amin. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. we go Mulan ikaw sa mga babae nga tanan, back with yours. ang bunga sa tiyan mo na si We Jesus, look up Santa Maria. everything we did. Kailangan kang matuon sa Diyos. Igampo mo kami makasala ka sa oras na matay ang magmaya. Be my part. Ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan ng Heart, ang bunga sa tiyan mo na play, si Jesus, we Santa connect Maria. just everything we Igampo mo kami makasala karon sa oras na we go matay just amin. find my Magmaya back. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan o mulahan man usab mabuka sa tiyan nga si Jesus, Santa Maria, inang matuod sa Dios. We Igampo mo kami makasala karon sa oras na matay amin. you Magmaya ka Maria, na puno ka sa But grasya, ang Ginoo na come kanimo. not Mulahan ikaw sa mga babae finally nga tanan o mulahan man usab to mabuka sa tiyan nga si breathe. Jesus. Just Santa this Maria, cry in just my heart died. he does not share Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo down. we ikaw sa mga babae nga tanan ang mulahan sa Jesus. Santa Maria, inang kang matuod sa Diyos, itampo kami Happy smile. kay amin. We go Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus, Santa Maria, inang kang matuod sa Diyos. my Igampo mo kami makasala karon sa oras na matay amin. setting and Maghimaya ka free Maria, na puno ka sa grasya, just ang Ginoo na kanimo. you Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, Santa Maria, inang kang matuod sa Diyos. Igampo mo kami makasala karon sa oras na matay amin. just Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. thing in just it. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, Santa Maria, inang